Good morning, apni khan pura ke, aru apni ke request kuri ase, niche te subscribe button thaka tu dabai dibi. Thank you so much. Karnataka para ekta afsos khobor ahi ase ki ja kali ekta ambulance manu ke bukhi kena jai thaka time te gari control napari jai kena toll booth te direct jai kena accident kuri dishe koi ase. Etu hadsa para charjun man laga mot bi hoishe koina enia khobor kuri ase. Report hisab te etu ambulance bitor te ekta patient aru duita attendant thakishe koi ase. Etu accident te toll booth te kam kuri thaka ekjun man laga jan bi loi loishe koi ase, aru ambulance bitor te thaka sob laga mot hoishe koi ase, khali driver ekla bachishe koina officials khan para enika janaishe. Khobor pa ase ki Kiphire bound NST night bus ekta Dimapur para passengers bukhi kena jai thaka time te Chakhabama osor te accident hoishe koi ase. Etu hadsa tu Monday evening around 5:30 PM te hoishe koi ase, aru bus bitor te 21 passengers ke bukhi kena thakishe koi ase. Hoilebi Isor morom para etu hadsa te kun laga jan bi ja nai koina enia khobor kurishe. Report hisab te etu accident hua laga main reason tu mechanical failure karne ase koishe. NST bus enia accident hua tu etu second time hua ase. June 5th laga din te bi Dimapur para Tuensang ja laga ekta NST bus Tisema aru Peducha mojo te accident hoishe koi ase, aru etu bi mechanical failure karne accident hoishe koi ase. Etu la hadsa te tu passengers khan bi injured hoishe koina apni ke etu khobor janai di ase. North East Frontier Railway, NFR khan para recently mati chor kuri laga issue opor te allegation lagai kena thaka te the Dimapur Naga Students Union khan para state government ke etu mati issue opor te jaldi review kuribole urge kurishe koina enia jani pa ase. DNSU koi ase ki 53,806 hectare te 30,283 hectare mati tu chor kuri kena ase koishe. Aru etu tu hoile NFR laga Chief Public Relation Officer para enika allegation tu lagai kena ase koina union para enika statement di kena ase. To etu mamla opor te etu NFR khan para enika allegation lagai kena thaka tu hosa ase na misa ase, hosa na misa ase, etu janibole karne union para state government ke jaldi review kuribole demand kuri ase. Union koi ase ki jodi etu allegations tu hosa thaki ase, mane hosa laga bi etu mati tu chor kuri kena thaki ase koile tu concern officer kun para etu land patta tu loi kena khushi khushi dishe, etu manu ke dhuri kena suspend kuri dibole koi ase, aru kun officer thakishe etu public khan ke bi janibole dibi koi ase. Union khan para yad dilai kena koishe ki etu railway land tu hoile personal property nohoi koi ase. Etu karne kun officer hoile bi land patta tu hoile khushi khushi enika bigawole nohoile tu issue kuribole naparibo koina union khan para enika janai dishe. Manipur Noney district te landslide hua laga latest khobor te etia death toll manu mori kena thaka tu total 61 hoishe koi ase, aru officials khan para etia tu search operation bi rukhai dishe koina yate khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. The Ministry of Labour and Employment khan para data di kena thaka hisab te 2021 to 2022 sal te ami khan laga state para total 16,598 kam bisari thaka manu khan para etu National Careers Services, NCS te registered kuri kena thaki ase koishe. Etu NCS portal te registered kuri na thaka North Eastern states bitor te Nagaland tu third lowest te thaki ase. Sobse komti registered kurina thaka tu Sikkim state pra ase, aro sobse highest registered kurina thaka tu Assam state pra ase, with 3,24,280 job seekers, kam bisari thaka manu khan pra registered kurina ase koina yate khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Assam state te etia Japanese encephalitis, JE, itu bimar bishi spread huina jai thaka time te ami khan la state te bi punjishe koina enika khobor paise. Mokokchung, Dimapur aro Wokha, itu tinta district te one each cases report kurishe koi ase. District Vector Borne Disease Officer Dimapur pra koa tu, itu tinta patient te ekjon tu murishe koi ase, aro alag duita patient tu hoile CIHSR Chumukedima te etia admit kurina treatment di ase koina enika khobor kuri ase. Apni khan yad thakibi ki itu bimar tu mosquito pra kamurishe koile tu lagi ase. Itu karne apni khan sob hoshiar thakibi koina itu bi apni khan ke khobor kuri di ase. Ja kali National Capital Delhi te gari parking kuribole laga opor te jaga ra olai kena 32 year old mota ekjon laga mot hoishe koina enika khobor pa ase. Report hisab te deceased laga naam tu Rohit thakishe, aro itu din te tai laga gari tu park kuribole kure time te itu jaga te, thik itu jaga te pasjon mota enika uthi kena thakishe koi ase. To Rohit pra tai khan ke hatibole, etu jaga pra hati jabo karne horn marishe koi ase. Hoile bi etu pasjon mota tu side na dia karne tate pra jhagara tu kuri kena olaishe koishe. Enika jhagara kuri thaka time te etu pasjon mota te duijon mota pra pathor uthai kena etu Rohit la matha te mari kena morai dishe koi ase. Police pra etu hadsa te involve thaka ekjon ke tu dhuri loi kena ase koi ase, aru etia dusra accused khan ke bisari ase koina etu khobor kuri na thaka apna khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.